Madu herbal batuk Nadhifa 10 in 1. Bye-bye batuk, tenggorokan lega dengan bahan alami. Keunggulan, mengandung 10 bahan herbal pilihan, 100% alami, tanpa bahan kimia. Membantu meredakan batuk dan melegakan tenggorokan. Aman dikonsumsi anak dan dewasa. Rasa madu alami yang enak. Kandungan alami, madu murni, jahe, habatus sauda, daun mint, dan bahan herbal lainnya yang dipercaya menenangkan tenggorokan dan mempercepat pemulihan. Manfaat utama, meredakan batuk kering maupun berdahak, melegakan tenggorokan gatal, meningkatkan daya tahan tubuh. Kemasan 175 gram. Tersedia sekarang, segera dapatkan madu herbal batuk Nadhifa 10 inci 1. Solusi alami untuk batuk tanpa efek samping. Manisnya madu, lega di tenggorokan.